Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita Bapak Insinyur Haji Sudirman Meru selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan Ibu Lurah Lelong, ya, Lelong. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tamu undangan, para jamaah, tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim yang saya tidak bisa sebutkan satu per satu. Kemudian terkhusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah peringatan Maulid, bukan perayaan. Jadi, merayakan itu dengan memperingati berbeda. Kemudian maulid ini, yaitu maulid e tania syariat, hanya syiar Islam. Jadi, engka kamma tau makkeda maulid ini termasuk bid'ah karena sitongenna nanggai makkeda ini adalah satu hukum, padahal ini adalah syiar Islam. Yasengnge syiar itu metode untuk menyebarkan agama. Jadi, alat untuk digunakan sebagai media untuk berdakwah, mengembangkan agama. Mega rupanna mameraja termasuk syiar Islam. Iye berdasarkan pendapatna tau panritata, dua tellu tau panrita bahasi masalah maulid, itu pasti berbeda pendapat. Jadi, de memang tona siddi pahang tu tauwe dalam masalah ini. Makanya, ya kota makkuani ro pendapat e, silahkan ambil yang kita yakini. Tapi aja dipasala narekko pendapat e tania iyaro ipakewe napake tau. Jadi, penting usampaikangi makkeda, iyatu okko agamata, segala sesuatu yang berkaitan masalah hukum pasti ada khilafiyah ri lalenna. Jadi, malappami atie tarimai. Namoje tu penjelasan-penjelasan agamae, engka to bicara hakikiwi, engka to bicara lahireng. Engka ciddi haddese'na Nabitta, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah hadis muttafaqun alaih, disepakati para ulama kesahihannya, iyatu bolae engkae asu ku ilalenna, maka malaikat tidak akan datang ke tempat itu. Jadi, de natama malaikat okko siddie bola narekko engka asu ko tu. Tapi aja tasala paham, makkeda manyameng tu pe ko mappiara asu tauwe, de na namate, pak de na deppe malakul maut. De nakko. Maksudnya di situ adalah malaikat rahmat, dan itu hadis sahih. Cuma iyaro tau panritata dua appahangeng. Makkedai dimaknai rumah, tennia bola yonroi. Apa iya kongka asu na de na memang deppi malaikae, bagaimana dengan Ashabul Kahfi? Engka asunna ulama yang ditidurkan di dalam goa. Asunna yang bernama Kitmir, itu pendamping ulama, dan ini anjing dijanji akan masuk ke dalam surga. Jadi engka tu asu tama surga, namanya Kitmir, anjingnya Ashabul Kahfi. Jadi makanya iyaro asue ko makkeda tau panrita istilahnya napahami makkeda de naddeppi malaikae, kenapa ini justru dijamin? Berarti iya namassu'e bola, tennia bola yonroie, tapi qalbu manusia. Atie. Yasengnge asu sipa'na. Jadi narekko engka sipa'na asu ki lalenna atie, maka rahmat Allah tidak akan pernah datang. Jadi tennia iyatu bola yonroi. Apa bolana tau mateppe'e atinna. Asu, anjing yang dimaksud di situ adalah sifatnya. Kega, iyatu sifa'na asue macecceng. Macecceng. Yang kedua, nafsunya tinggi, tidak terkendali. Annigi-nigi panrei, ero pitu lao. Makitu. Namo tania punnana ko iyaro panrei, dia lari ke situ. Makanya, jangan diambil sifat itu. Ya nengka iyaro sifat ku ilalenna aleta maddibolok ku ilalenna atie, maka jangan harap berkah Allah akan masuk, termasuk ilmu-ilmu Islam itu susah. Marejji tu tama. Jadi, makkitu sitongenna ko melo bicara hakiki. Iyanatu ampai tau panritae, tassiddie dallele, tassiddie haddese, itu kadangkala diberikan sampai 10 pemaknaan. Maega maknana, dari situlah ilmu muncul. Iyanatu ampai, agguru moki matteru, angkalinga moki carama matteru, ya nengka si maulid, kita datang ke situ mendengarkan dakwah. Magai, nasaba di situ akan ada penambahan ilmu. Sebab iyatu paddissengengnge pokok. Pada mui masalae, Pak, makkeda haddesa sibawa sunnah itu beda. Hadis itu adalah khabar, berita. Sedangkan sunnah adalah segala sesuatu atau hadis yang ada bobot hukumnya. Itulah dikatakan dengan sunnah. Makanya, iyatu ulu'na Nabitta, gondrong cedde, sampo geno istilahnya, itu adalah hadis. Ulama hadis tidak memasukkan sebagai sunnah, karena sunnah itu adalah yang ada nilai ibadah di dalamnya. Yako paribadinna Nabitta berupa bentuk tubuhnya, itu bukan masuk pada sunnah, tapi dia dikatakan hadis. Magai, tidak ada bobot hukumnya. Makkiro sitongenna. Makanya iyatu ampai Nabitta kulitnya putih, de nawedding to makkeda iya nengka tau mabolong olina, dia bukan pengikut sunnah Nabi. Nah, itu jadi masalah. Karena itu pribadi. Engka to tu sunnah haddesana Nabitta, makanya saya kemarin sampaikan, engka yaseng hadis kauli, engka yaseng hadis fi'li, engka yaseng hadis takriri. Engka aga-aga nammakkorami Nabitta. Engka to aga-aga napau Nabitta, tapi de najamai. Ke yaseng napau Nabitta de najamai, tata cara sholatnya wanita. De tu najamai Nabitta sempajanna makkunrai. Nasaba magai? Karena alena aroane. Ya, makkomi tu. Jadi, engka to yaseng hadis fi'li, perbuatan, najama memang to Nabitta. Cuma yako meloki maccori tongengngi, itu luar biasa. Depa gaga tau ulle runtuk makkeda iya tauwe betul-betul sama dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang mendekati ke situ banyak ulama kita. Iya, manre tellu jari napake. Kemudian makan di waktu dia lapar, berhenti makan sebelum kenyang. Nabi lebih banyak berpuasa. Sabbara Nabitta. Engkai pole maddakwah, narewe lao bolana namatinro benena. De naseddingngi makkatto-katto, matinro bangngi Nabitta ki olona pintunna. Malam Jumat Rasulullah di tengah malam itu datang ke pekuburan Baqi. Laoki buru'e massiara kuburu, meloki subuh narewe. Iya. Salat malamnya Rasulullah sirakang tellu surah nabaca, enneng geso lebbi nabaca sirakang. Iya, dan itu biasa sholat sampai 8 jam. Dalam setiap malam Nabi membaca surah Yasin, Ar-Rahman, Al-Waqiah dengan Suratul Mulk dengan Iza, Al-Waqiah dengan Ar-Rahman. Kemudian Ad-Dukhan. Nabi baca itu. Yoko idi wenni Jumami ni baca Yasin. Engka sitau pole nasa Yasin dibaca malam Jumat. Bid'ah. Paja topa. Pak, itu kami pasalamana ngagagai, Pak, de tu gai dijama. Magai, padahal sebenarnya diperintahkan adalah perbanyak amaliah. Pegaiwi amala. Tapi engka pasenna gurutta. Iya tau mega bid'ah, mabelai pole akaramakeng. Wasiatna gurutta. Iya nengka tau mega bid'ah, cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde bid'ah, berarti itu teh tidak mampu mendapatkan karamah. Iyanatu ampai gurutta, para ulama-ulama kita di Sengkang ini, de' engka ga nengka tangkalingi makkeda bid'ah. Itu tidak. Aga barakka'na? Barakka'na de' nakkeda bid'ah, ternyata memang di situ banyak amaliyah yang diajarkan. Tapannennungeng iyaro, sikkiri tapannennungeng. Pa eko meki tu maccuri tongi Nabitta, sempajang sunna duha bawang. Puraki massempajang subuh jolo, sambil sebelumnya. Sholat sunnah sebelum subuh, massempajang sunnah ki yolona subuh, ko purai bas subuh tauwe, tajamai dua rakang. Ko meloki matanre ladde appalanna, menurut dalam kitab Hasinatul Asrar, paling besar pahalanya Alam Nasyrah ibaca, asenna? Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua. Ko meki matanre appalanna. Maka tanrena appalanna. Dalam satu riwayat dikatakan, siapa yang sholat sunat subuh di rakaat pertama, dia baca Al-Kafirun tiga kali sesudah Fatihah. Rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali sesudah Fatihah, padai ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itu dalam riwayat. Walaupun ini dianggap hadis dhaif, tapi dalam Fadailul Amal itu dipakai ulama. Kemudian, ko pura iyaro massempajang subuhki, puraki massempajang subuh, duduk berzikir. Magi sempajang subuh na nisuroki monro massikkiri. Di situ rangkaiannya banyak, engka sedekah subuh. Biasanya passidekka subuh, massidekka di wettu subuh e. Usahakan sebelum masuk sholat subuh, sedekah memang ki. Akkibbua memenni passidekka koro, magai. Imam Nawawi mengatakan, Imam Nawawi, penulis kitab Al-Azkar Ad-Dimasyqi itu mengatakan bahwa siapa yang bersedekah subuh 40 subuh istiqamah, 40 subuh tuli massidekka, maka orang itu bisa meminta kepada Allah dan doanya akan mustajabah. Nah, iyatu ampai passidekka, aja mona mega. Namo dua sebbu mi, yang penting rutin setiap subuh kita istiqamah. Dan setelah cukup 40 subuh, wedding ipake iyatu untuk millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Magai, ternyata orang yang sedekah subuh 40 subuh itu bisa dibukakan pintu langit kepadanya. Barakatnya itu. Makanya istimewa, magi na istimewa sedekah subuh e. Onronna malaika e no. Apa iyatu malaika e melo e jaga ko essoi, no yo ko tu ko wenni, ko subui. Iyatu ampai manu e ko tette 4 moni ni, apa naitai malaika e no. Karena ayam bisa melihat malaikat. Iyanatu nakkeda Nabitta, ketika ayam berkokok itu melihat malaikat. Kalau anjing menggonggong itu biasanya melihat jin. Makanya ko laloki nabbokka asu e berarti setan tu naita. Aja mo tersinggung, ah. Makanya iyatu ampai barakka'na subuh e, kita bangun awal, masijaki moto, nappa beribadah, itu khusus. Itu tempat yang paling bagus. Magai disaksikan dua shift malaikat. Apa malaikat yang jaga malam, depa narewa. Depa nenre ko langi, engka mopi. Ah, malaikat yang jaga di siang hari sudah turun. Jadi ketemulah dua shift malaikat. Pada ko Pertamina, petugas wennie engka mopi, tamani petugas essoe. Ketemulah di situ. Kenapa dikatakan sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat? Sempajang subuh nasaksikan malaikat. Padahal degaga sempajang de nasaksikan di malaikat. Cuma sholat subuh ada dua shift malaikat yang ketemu. Pak, itu malaikat yang apa itu, Bu? Namoto ko tu lapalanna Korang yang kato malaikat. Namanya khadam. Isengnge khadam. Biasanya khadam penjaga lafaz Al-Quran. Alif itu ada khadamnya, ba itu ada khadamnya, tha itu ada khadamnya. Makanya Nabi mengatakan, surah Al-Ikhlas ketika turun, saya melihat ribuan malaikat yang mengantar. Ah, iyanatu ampai Nabitta makkada, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas satu kali sama dengan sepertiga Al-Quran. Menurut ulama hikmah, Iyana massu'e iyaro sepertiga Al-Quran, bukan pahalanya, tapi khadam yang ada dalam surah Al-Ikhlas itu menyamai sepertiga khadam yang ada di dalam Al-Quran. Iyanatu ampai mulia sekali orang yang membaca surah Al-Ikhlas. Nassabari engka sahabatna Nabitta yang bernama Muawiyah meninggal, matei, yassempajangeng 70.000 malaeka no massempajangeng wettunna mate. Sampai-sampai Nabi kaget. De' toga namelo kama lino. Magi matanna essoe na engka bammani mallibu de'ga cahayana. Aga naseng Nabitta napodangi malaikat Jibril, "Ya Jibril, apa yang terjadi hari ini?" Aga naseng malaikat Jibril, "Sahabatmu Muawiyah telah wafat dan 70.000 malaikat turun dari langit untuk mensolati." Tasseleng Nabitta. Aga mana keistimewaanna ya sahabatku? Magi nengka mana 70.000 malaikat no massempajangeng. Kemudian Nabi bertanya, ternyata jawabannya adalah dia tertulis di hadapan Allah, di sisi Allah sebagai orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas. Natanai benena, "Akkasiaga memangngi nabaca Qul Huwallahu lakkai?" Aga naseng, "1000 kali di siang hari, 1000 kali di malam hari." Jaji akka 2000 nabaca Qul Huwallahu siesso siwenni. Akkasiaga ini? Hah? Idi mani bawang. Yang penting tabacai. Tabacai. Perbanyak membaca surah Al-Ikhlas. Saya kadang meneteskan air mata itu karena surah ini. Magai. Saya tidak lihat dari pendeknya, tapi saya meyakini begini. Onro tanrena pammasena Puang Allah Ta'ala. Bacaan yang sependek ini Allah berikan jaminan keselamatan. Bayangkan, iyanatu ampai makkedaka, Pak Bu, tau cilaka tongengi ko de' tasalama. Makko mani batena Puang melo passalamaki. Makko mani batena Nabitta melo passalamaki. Nigi-nigi tau massempajang sunna yolona subuh, donrakang, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha, masero lebbi naiya lino lolo lise. Nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat, itutukengi pintunna neraka. Siapa yang sholat berjamaah tepat waktu, maka Allah akan menjaminnya masuk ke dalam surga. Engka manenni jaminangnge. Siapa yang membaca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akkaciceng sokossoi, akkaciceng kowenni, namate iyatu essoe, ijamingngi sa suruga. Yako nabaca kaciceng kowenni namate tu wenni, ijamingngi sa suruga. Kenri melo mate, ko de' nasso na wenni mate. Makanya hafal itu. Magampang ladde. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Allahumma ajirni minan nar," natutu pintunna neraka. Engka ga to lettama ko tatutu pintunna neraka. Ya, maka gampang ji, Pak. Magampang. Cuma de'ni nakkeda haddesa e langsung tama, de'. Makkedami ijami tama suruga. Engka marimunri tama, engka to masija-sija. Engka to jalan tol nola. De' na antri tama suruga. Pada ko lai mappasa na de' na so pasa. Ese lo pasa ko de' na pasa. Namo meki lari. Meki tama pole alau, tama pole orai, tama pole manorang, idi meni bawang. Meki bawa gaga de' na tappangala. Kega? Ri sesena tau nullewe mpale'i deceng tau mappejae lokko ri alena. Yako engka tau mappeja lokko idi, masengke te bassaki. Macai napaujaki tauwe, lodongengngi madeceng. Makkomi. Aja takkeda ko masengke te pada-pada makkaperrangengngi baranna cau. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tau. Di saat orang tidur, bangunlah sholat. Itu orang khusus. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Ya, kan ya? Itulah orang yang masuk surga tanpa istilahnya de' nattajeng, alena mani kega melo tama. Jadi engka tu jalan cepat, jalan poros masuk surga. Engka to tau ya tappangala-ngala, tajeng jolo, dibersihkan dulu. Dan ingat, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga. Dia yang menarik kuncinya surga. Dia yang menarik tali pintu surga. Itu atas izin Allah. Tapi ingat, beliau juga yang terakhir masuk surga. Dia yang pertama masuk membuka surga. Tapi dia juga yang paling terakhir masuk. Kenapa? Mallau lisu lo malai umma'na iyaro napaccingi, napaccingi nalengi syafaat, nappa napatama. Tama manengpi umma'na Nabitta ko suruga, nappa tennang Nabitta. Tu barakka. Jadi, ondiana tu ampai, Pak, Bu, tapi gaiwi salawa'ta, nasaba iya tau megai salawa'na, itulah orang yang paling dekat dengan Rasulullah. Tennia tau megai sempajanna, kega pale tau megai salawa'na. Cuma engkami okko haddesa e, sahabat e makkutana, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkedai Nabitta, "Illauno, aga me millau Ibnu Abbas?" Makkeda, "Meloka sibawaki di lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Aja na iyaro, illau wilangnge." Nasedde, "Iyamiro, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Minta yang lain." Nasedde, "Iyamiro millau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kemudian Nabi mengatakan, "Iya pekko makkitu meloko sibawai okki lalenna suruga, willau ti okko iko, bantuka dengan banyak bersujud kepada Allah." Pegai maksudna kega? Tania sempajang parellu ro namasuk karena banyak bersujud. Nasaba iya sempajang parellu terbatas jumlahnya, hanya 17 rakaat. Dena wedding ditambai. Berarti iya namassu'e pegaiwi sempajang sunna'ta. Engka yaseng sempajang sunna jenne, engka sempajang sunna tahiyatul masjid, engka sempajang sunna toba, engka sempajang sunna mutlak, iyana dena terbatas. Iyanatu ampai engka tau panrita, engka yaseng sempajang sunna malam Lailatul Qadar. Jadi, pigau biasa tassiratu rakanna. Magai nakkoro, Pak, Bu? Nasaba sitongenna iyatu adalah sholat sunnah mutlak. Yasengnge sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Nabi banyak sekali sholatnya, tapi ingat, sempajanna Nabitta, de nakkeda ko tahajudna rua rakanna, tapi metta. Bayangkan genna siraka tellu surah. Enneng geso sera lampa. Sampai siraka ro. Tapi idi Pu Imang, ko massempajang sunna ki aja nakkoro. Padde tu lampue. Ya, ndak usah. Iyanatu nakkeda Nabitta ko massempajang parelluki dalam jadi imam, paponco-poncoki. De nakkeda palessi, makkedai paponco-poncoki. Iyana malampe ladde baca. Apalagi ko engka anak terri, aja nappa lagu-lagu, "Alhamdulillah." Wah, itu jadi masalah. Nah, itu. Kemudian, jadi ko massempajang cedidiki, de namarigaga malampe, nasaba de toga mattajeng. Nah, iyatu ko sempajang parellu, maderri engka tau matoa kasi tenre-tenre utuna makkuae. Itu madosa mani tu. Tuli makkuani ko ri molli na de. Tapi iyatu sempajangnge wedding ko raka pertama tettongi, ko de natulle ko raka kedua tudangi. Untuk sholat fardu. Tapi iya sempajang sunnae, namo tulle tudang tettongnge, ko meloki tudang, tidak masalah. Nah, ko sempajang sunna, namo tulle tettongnge, wedding toki tudang. Kenapa? Saya pernah kaji-kaji, oh, ternyata de memettona melo Puang Allah Ta'ala kui isaingi waji'e. De namelo kui pada-pada waji'e. Di situ kuncinya. Makanya sholat sunnah boleh dilakukan dalam keadaan duduk walaupun mampu berdiri. Cuma engka mitu okko makkaleang-leang wita ko kita lapisie, maga. Maderri engka tau massempajang parellu loro, tudang okko kaderana, massempajang. Sisenna naita engka lobba yolo, makkedde nalai kaderana, narenrengi malala lao, koro nappa situdang. Berarti magala tetto, magala jokka natudang. Makkunru to iyaro. Cuma maderri toje to engka tau maka dareke ko sempajang, wi, mapeddi uttu ustaz e tolo massempajang nakennani asam urat. Sempajang 5 menne mapeddi uttuna, manontongi paccaya-caya 3 jang de namangirri. Engka toje to. Lelle to lasanna. Tuli maddareke nakenna asam urat, Pak Ustaz, tenulle majjenne e. Awe, monroi laoi mallanra tellungesso de namangingi. Curu-curu ko wae. Iya to dia ko sempajang na madareke. Iya to? De to gaga ko de gaga. Alhamdulillah, itu gak ada kue. Aja napa umuruna na makatuda riki nasa dena je tella masigi Pak Ustaz magi nasa. Weh, nadapi nenna 50 na kasi lebbi tau macoani umuru e maga obe. Nappani abede macoa, nappani wedding ganrusu. Pa idi tau matoa e dena mungkin mate maloloi, tattaki mate matoa. Idi maloloi de dua mopa itajang, ya ko de to mate malolo mate matoaki. Ena iya to tau matoa e dena mungkin rewa malolo. Amateang mani natajang. Kenri mello na de ndapi, pelai tu toli nampi ni la kalamau. Manessa matoje tu pak ko macawe ni lo tau, na toli engka tu lo kalamau lo siarai. Maderri ko to tuda-tuda, makko nengka tabbaju pada ko engka to jokka mapute, iyana tu malakul maut dalam hadis. Datang menziarahi. Iya takkajenna-jenna, makko nengka tassalimpajo, maka lakal mau sie. Mallau lisu tu. Dan memang itu hadis. Bahwa malakul maut itu berbolak-balik, bahkan yang mengatakan sampai 70 kali berbolak-balik. Engka tu maderri ko to tuda-tuda nengka tassalimpajo rita, gilingi degaga tau. Sebenarnya itu dalam malakul maut yang memberi isyarat. De'je tu to liampiki je tu. Ya memang aja tamacapa. Tuli tunda-tunda sempajang. Cedde-cedde natunda si cedde-cedde nasaba matu atupi, matu atupi. Tapi walaupun ini penting ditahu. Iya tu sempajangnge, Pak, mappammulai tama wettunna nawaji lettu cappa'na. Aja takkada pammula wettu riwaji, majani monrinna de. Iya waji'na sempajangnge wettunna. Loroe, iya naliwengi pole ko juju matanna soe, tamai loroe dan waktunya sudah wajib. Tapi iyapa napaja narekko tamai assara. Jaji, iya ko engka tau massempajang di akhir waktu, tetap dihukumi sah sholatnya. Cuma makkadami rahmat ko pammulangi, pakkamase tengnga-tengngana, addampengeng cappa'na. Tapi semua pelaksanaannya itu adalah sama kedudukannya adalah wajib. Iyanatu ampai ko massempajang issai tauwe, wedding terlambat narekko engka kajian taklim. Engka dakwah, mangkalingaki ceramah. De namarigaga yunduru issae, tette serami to massempajang issa. De namarigaga, karena tetap hukumnya sama. Cuma engka biasa pammula wettu itu yalengngi tauwe hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, makkitu. Cuma memang kene engka sempajang wedding ipasoro wettunna, itunda-tunda, issa. Nasaba biasa Nabitta massempajang issa agak larut malam, jam-jam 9 ke atas. Siba sahabat e nappa makkeda, "Bikine dewi tau narekko wakkitaurangi ummakku ko marejjingi ko makkui batena jamai sempajang issa, justru iya lebih makanja." Jaji makanja itu sempajang issa ko malala-lala wenni nappa jama, setengahna pi 10. Oh, tapi duani tu cakkaruddu ni matakko toni, maega ni setanna. Iyami narekko okkoki masigi e mabbere jama, usahakan laksanakan. Tapi ko engka taklim, silahkan. Apa mega tutu tau? Maccara mau ustaz e naseng. Eh, salat, masuk waktu salat, Isya sudah masuk, berhenti. Iya tiasa tau de napahang. Tinggi semangat agamanya, tapi dia tidak paham hadis. Itu gaga kodi? Nah, macca toje panitia tamang maulu he, tatodi gattung. Mega to pasalai makke, Pak. Iya pasti dakka maneng itu. "Man a'tama dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimahullah." Na nigi-nigi tau passu siddi dirham, yakini 1000 rupiah nassidekkang. Faqad sababan li qiraati maulidin nabi, nassabari dibacanya sejarah Nabi, nassabari dilaksanakannya peringatan maulid. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Iyatu tauwe de namate okko lino kecuali namasei Puang Allah Ta'ala. Barakka itu. Iyanatu ampai engka dina gattu tauwe passidekka. Makkiro. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, matanre siri ladde. Onro tanre sirina de nalai agagai narekko de nialeng. Apalagi nalagai, de, de. Itu Nabitta, malah ada.